Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin. Wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhu shalihin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banmandum lapisan garisan puja dan pujoe. Saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba-Nya Allah, mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang neujok lé Allah, na dua boh nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian Allah memberikan nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam melakukan ubudiyah kepada Allah. Kemudian Allah memberikan nikmat yang berupa kesempatan dan nikmat yang berupa kesehatan. Dua nikmat tersebut itu nikmat yang paling mahal harganya. Pajan tasadari kesehatan itu mahal? Di saat sehat nyang na bak tuboh neucabot lé Allah, neugantoe deungon nyang namanya keusakitan. Pajan meuyum pandangan mata nyang beungéh watée mata ka mulai kabur. Pajan meuyum geupinyueng nyang trang watée geupinyueng ka mulai klo. Pajan meuyum gaki mangat bak tajak, kieng mangat bak taduek, watée ka keunong peunyampitan saraf atau ka keunong stroke. Barô meuyum sehat, tamubat meusaboh nyan sampoe trok u luwa nanggroe, abéh bainah, abéh harta tapeubloe, tapi sakét han normal iwoe keupada keuseuhatan keumbali. Barô teurasa meuyum that nikmat sehat nyang neujok lé Allah. Maka bak malam nyang mulia nyoe, lôn mohon lôn gadée bak mak lôn, bak ayah lôn, sehat nyang tamiliki uroe nyoe, nyan adalah titipan. Yang namanya titipan akan diambil balik oleh yang menitipnya, yang hana geuagendakan dan hana geujadwalkan pajan sehat itu diambil oleh Allah. Meunyoe meunan, sama-sama geutanyoe buruk lam golongan manusia yang pandai mensyukuri nikmat yang neujok oleh Allah. Kemudian seulaweuet meutangké deungon saleuem. Saban sehari tameulakée tameugadée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neucok geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam pula kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Ureuëng syiek lôn yang berbahagia, neusadari ataupun tidak, neuakui ataupun tidak, dalam 2 tahun terakhir, para ulama yang na di Aceh bertubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Dari buleuen 4 2024 hingga malam nyoe, buleuen 9 2025, dari kalangan ulama tuha sampai ulama muda, leubeh kureueng, kureueng leubeh sekitar 20 droe leubeh ulama Aceh nyang neucok pulang lé Allah. Ureuëng syiek lôn, bék tuwoe neuh keupada peusan Rasulullah, "Inna min asyratis sa'ah ay yurfa'al ilma wa yasbutal jahla." Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah adalah neuangkat ilmunya Allah, neuteutapkan keujahilan, keubodohan di teungoh-teungoh umat. Bagaimana cara Allah mengangkat ilmunya Allah? "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Allah hana geucok iéleumé lam donya nyoe seucara intiza', tiga cok nyang neucok bak hamba neuh. Kiban cit, akan teutapi Allah neucok ilmu deungon neucok pulang para ulama. Sama dengan tasadari ataupun tidak, geutanyoe berada pada dunia di ambang pintu kiamat. Fenomena demi fenomena yang terjadi tahadapi uroe nyoe, inilah fitnah-fitnah akhir zaman yang mesti talewati oleh umat yang dihudeb bak akhir zaman. Mak ureuëng syiek lôn yang berbahagia, dengan meninggalnya para ulama, umat semakin lam jahé, umat semakin lam bangai. Kebodohan semakin merajalela lam kalangan masyarakat, sehingga kesalahan banyak orang yang mengerjakan, sehingga watée kala kesalahan nyan ramé nyang kerjakan, hana soe tham lé, hana soe teugah lé, maka kesalahan itu satu saat dianggap sebuah kebenaran. Jamaah yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan, yoh mantong na para abi, para teungku, waled, abiya, abati, nyang na sidroe sapat treuk lam gampông droeneuh, neutueng iéleumé nyang na bak ureuëng nyan. Neucok neujak beuet, nyan keuh nyan beuntuk cinta tanyoe keupada alim ulama, nak tacok iéleumé bak para ulama. Teuma malam nyoe lôn peuturi lé ulama. Sebab ada berita dalam beberapa hari terakhir, pekan terakhir nyoe, ada orang mengatakan, di akhir-akhir ini ndak ada lagi ulama yang lahir dari dayah. Sigohlom tapeugah ulama lahé bak dayah, beutaturi lé siapa itu para ulama. Ulama tidak mesti bersorban. Ulama hana mesti berjenggot tebal. Ulama hana mesti berpakaian jubah. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, tapi ulama punya surban. Bak saboh uroe, Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Geuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu lam kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Peue makna lampu? Tukang peubleut mata, taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Hadirnya seorang guru lam kehidupan tanyoe, beureukat na gobnyan tapahami tata cara ibadah, beureukat na gobnyan taturi syarat sah, fasid rukun ibadah, menyangkut ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, dan lain sebagainya. Kita paham berkat hadirnya guru, maka gurumu itu ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka yang mencaci maki alim ulama. Na geuri ulama? Ha? Dan demikian ulama beumucih na reudak bak nakue buta-buta teuh uroe hana mucih. Nyang ék peubleut mata tanyoe tatu'oh ibadah, nyoe bateue uduk, nyoe bateue seumayang, nyoe lagée nyoe hana beutôi manoe janabah, manoe cara beusuci pakaian, manoe beusuci teumpat. Nyan nyang peubleut mata teuh nyan ulama. Nam hom. Meunyoe meunan, bék roh tanyong ureuëng caci maki alim ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggap. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan ka neubi jéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bang titik-titik asai mula. Nawa neubu keudroe di rumoh. Nyan peue aneuk bakoh, peue aneuk batée. Lagée jih umi, tiep-tiep jaroe watée ulée. Neupeumulia ulama nan deungon umi. Leubeh-leubeh nyang payah that neuboh yum nyang gurée nyang peubeuet aneuk alé. Ha, neudeungoe beuet. Bék teubayang tanyoe mangat mantong teuma aneuk, dak tumpom-tumpom aneuk bak gurée alé ba. Nyan deungoe. Gurée kamoe teungku-teungku nyang ka na peugah-peugah dayah hana mi TPA meuteurimong seucara huköm dasar, kamoe hana wajéb peubeuet aneuk droe, na, na. Soe nyang wajéb peubeuet aneuk? Untuk oh, bukan mak tu. Nyang wajéb peubeuet aneuk ma ngon, nyang keujeuet jeuet keu ma bék ma tom, jeuet keu yah bék yah tom. Wajéb huköm ateueh mak ateueh yah peutakdeb aneuk, peutarbiyah aneuk wajéb. Teungku, maka kamoe hana peurunoe kiban. Apabila hana neupeurunoe aneuk 7 thon sampai 10 thon dia ndak paham solat, hai teuoh cara meuwudhu, hai turi iftitah, hai turi sampai saleuem, hingga dia ka balek, tanyoe ureuëng syiek nyoe gohlom glah takue tanyoe deungon nuraka Allah gohlom glah. Meupakiban Teungku. Ilôn Teungku ka hana meubunoe Teungku. Bandua ngon lakoe saboh leumboi. Lôn larak du lakoe lôn wa barku. Ilôn Teungku rudok hana meudupeue kilat leubeh lom. Ha, ka na teupeue droe teuh agak meucut. Ha. Mita gurée jak jok aneuk bak balée aleh ba keupeue nak glah desya tanyoe deungon Allah. Huköm jak jok aneuk keunan wajéb. Jak jok aneuk bak balée beuet huköm wajéb. Pakon wajéb? Kareuna droe teuh han jeuet tapeurunoe a. Na deungoe, ya? Ha, meunyoe meunan, seandainya hana lé gurée aleh ba lam gampông, hana meusaboh gurée lé tem peubeuet aleh ba aneuk tanyoe, kira-kira na pat tajak jok beuet aneuk meunyoe hana gurée? Watée hana pat tajak jok beuet aneuk, tanyoe Geutanyoe ureuëng syiek na desya ngon Allah. Watée desya ngon Allah, ancamannya alhamdulillah, deungon na gurée na pat jak jok beuet aneuëk, glah tanyoe ngon neuraka Allah. Na meuyum gurée aleh ba, na dong neuboh yum. Pat tacok. 10 ribée péng buleuen lagée geureupah aneuëk jok bak bah bui. Keu lom at-at péng buleuen. Nyang keu lom geupoh. Na geucuti aneuëk, oh, ngon kilang ceumeucok tajak abah nyan. Ya Allah, ya Karim. Umi, kamoe icong balée meuseumeubeuet kan saboh aneuëk mi, nyang ubé-ubé sinang dong nyan. Ha, ka. Nyang ubé-ubé na aneuëk mi, nyang ubé-ubé ikeue nyoe. Alah na benoe. Nyoe reutak nyoe icong balée, nyoe reutak nyoe kon ureuëng. Bodrek ubat lagée ulée. Reumbang tapeugah reumbong lam biyong. A tapeugah dek deungoe. 20 droe icong balée, 20 macam tangkorak hana patéh deungoe praktek. Oh, saudara, kheun. Ikut. Lé baré A, lé baré I, lé baré U, A, I, U, E, I. Pakon ka I, meunoe neupeugah juga. Maka lagu lé. Peugah aku jua na puah. Ikat geli kedua, mba baré ba. Mba yu baré bi, mba yu baré bu, mba bi bu. Apa boleh duduk? Keulhèe keu nyoe. Da teubareh da. Ka tampah meuninggai. Da peuteungab jih, karu sagoe jih. Teungku, lé di adeuka cok beuloken lom. Ka bèk ka mayang, imusu likot, teungku, igleh-igleh lom. Bèk ka mayang, teungku, iji cok kapoh lom. Nyang karu nyang lucu balée-balée teungku peue meujiti aneuk kreh lom. Aneuk miet beutôi lom. Nah, hék bukan nah? Ah, meunyo meunan kamoe icong balée mak aneuk miet 20 droe. Aneuk na pernah lom aneuk 20 aneuk sigoe aneuk. Saboh aneuk, aneuk nyan teutap tatuka-tuka pikiran lah nyoe. Meunyo keu ileumèe dakwah dijak bak Aminah, ilôn hana, peugah-peugah kan. Hai, tatuka-tuka pikiran kamoe icong balée 20 droe menghadapi aneuk, balek nyan baroe. Idon hana aneuk 20 aneuk, sineuk aneuk kan. Hana itong ujeuen cukôp trép ka brum itong ujeuen. Imaén ujeuen bulut i, siteumanoe lé, tamong geulam, iteubiet lé lom, itamong lé, iteubiet lé. Peue neukheun, neuk bèk that ka meu'en ié hai beusura. Sigoe ngon babah, dua goe ngon babah, lhèe goe ngon keupeuet goe, teubalak neuh ngon babah peue ngon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, bri bu keudroe, peurayeuk keudroe, peulahé keudroe, teubeungèh neupoh Tuhan. Meudum aneuk droe neubri bu keudroe, teubeungèh neupoh. Mai kamoe teungku ya aneuk gob peuduek lom. Hék that peubuet aneuk aleh, maka boh yum gurèe aleh ba, na deungoe peue hana? Nyang keujeuet aneuk na lhèe macam. Na aneuk nyang peurtama lagèe aneuk udé. Nyang keudua aneuk batèe lumpéh, nyang keulhèe aneuk rinyueng. Aneuk budé, teuh teubiet bak budé hantom iwoe. Na teuingat mantong keu su budé? Nyang kon budé keunan göt, thon, thon. Nyan watèe aneuk budé, po bak ma budé, na tom iwoe aneuk budé. Ima budé, na tom iwoe. Mak akhé zameun rab-rab hi mak budé tu. Aneuk ho ya ijak-ijak, dan ya iwoe-iwoe, ngon soe ijak-ijak hana urusan. Peugah lom, "Nggak apa-apa, kakak kan udah gede." Ya. Dan thèe-thèe taiwoe bibi gede. Ya. Ka saboh. Ma budé. Nyang keudua, aneuk lagèe aneuk turi batèe lumpéh. Inong-inong muda turi batèe lumpéh. Keunan nak batu lupis. Batèe pépé alat. Nyai batèe lumpéh nyan mak meutuwah, mai ka cikok mantong ipéh. Ma batèe ka tuha, até batèe ka cikok ma batèe, tapi mantong ipéh lé aneuk. Peue makna? Ka tuha ureueng syiek mantong ipeujra lé aneuk. Nyoe bukon. Ya agam peujra ma, ya inong leubeh lom. Kamoe agam neumeugoi cu lé sabe rumoh. Peue agam? Na breueh gareh. Alèh nyan lusa sabe lom mak di péng 50, peue aneuk pimpôh sinyak kabeh. Beuli ukeue parah lé peue keu péng pimpôh ma jih kabeh. Nyan agam di aneuk inong laén lom bak lheueh meukawen kana dinas keureuja kantor, aneuk kana beudôh beungoh cok sinyak pimpôh-pimpôh, iék pimpôh, hôi ba sinyak. Peungalaman. Pajan teunang mak hana geureupok rasa teunang ipeujra lé aneuk meuntah ngon tu. Nyang keujeuet ho aneuk-aneuk, bèk jeuet keu aneuk seupah seupeueng ureueng malawa. Ka hék teuh ma teumadeueng jameun inoe beuna tapakoe. Peue haba? Hana peuriksa droe mandum lagèe akai. Ha, keujeuet awak batat nyang keulhèe, aneuk lagèe aneuk bak teungoh, pha wie uneuen kupue, nak seimbang aneuk rinyeun. Mak jaga aneuk, ayah jaga, keujeuet nyang pertama didik aneuk tetap seorang, al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Perempuan guru pertama bagi, carông han carông aneuk tergantung pada maknya, kon bak yah, yah tukang jak, mak di rumoh. Pakon akhé tameunyoe aneuk le teungak-ngak mai ngi-ngi tu. Hai kon mai inoe, mai langèt, mat rhot keunoe badôi. Nyambung mana? Kata-kata takzim hormatan yang mulia, terhormat ureueng chik bersama, Teungku Abang lôn, gurèe lôn, Abinas, beliau meuturi lôn beliau trép that kah, 2017. Phôn geupeugöt balèe nyan, barô geurutan mak tambak phôn, watèe geupeugöt balèe phôn gohlom na pintéh pih. Pernah lôn hadir, maloh jeuet sering-sering hadir. Ha, jak tiga phôn tambak, jak keudua kali. Jak keulhèe ka ramè ureueng nyan. Ha, jak keupeuet mungkin rumoh-rumoh lôn ka laén atau bodoh. Rumoh, bukan rumoh, rumoh tu. Ha, kemudian hormatan takzim untuk yang mulia terhormat para abiya, abati, walid, walidi, abah tu ayah, pimpinan-pimpinan dayah, balai pengajian yang na di gampông nyoe dan sekitarnya. Hormatan takzim yang mulia ukeue terhormat kepada Bapak Geuchik, Imum Syik, Imum Gampông, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, dan juga hormatan unsur muspikanya, hormatan kepada Bapak Mukim dan seluruh jajaran kemukiman, hormatan takzim kepada Ketua PHBI, hormatan takzim Ketua Panitia Penyelenggara Acara, hormatan takzim kepada banbandum jamaah pendengar yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, bak malam nyang mulia nyoe, lôn hadir bak gampông droeneuh, memang ka meutuléh bak ileumèe Allah, malam Rabu, meusyukurullah dakwah lam rangka menyambut bulan lahir Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Na neumulod mandum gampông nyoe? Pakon neumulod? Tanda cinta. Sallallahu wa sallama Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, keulah arti maulid saja, taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia, taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Maulid kon sekedar cinta keu Nabi, kon sekedar peugöt-peugöt khauri maulid. Peurubah manok, peurubah iték, peugöt di meulasah, meuhura-hura, meuria-ria. Tapi apa hasil sesudah khauri maulid? Mari kita perbaiki diri, ikutilah jejak Rasulullah, akhlak-akhlak baik Rasul. Mari kita belajar untuk kita implementasikan lam kehidupan di uroe-uroe. Lheueh maulid timbul perubahan, lheueh maulid timbul perbedaan lam kehidupan menjadi arah yang lebih baik. Nyan baru maulid. Nyang keujeuet mak, maulid adalah khauri syukur ni. Tustahabbu walaimu min idhari ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé rasa syukur ateueh nikmat nyang neujok oleh Allah. Hana nikmat nyang paleng rayeuk seulaén nikmat lahé Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil ala. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan senang hadirnya sosok baginda Muhammad sallallahu alaihi. Maka khauri syukur nikmat yang pertama adalah walimatul lil maulidin nabawiyyi, peugöt khanduri karena lahé Nabi Muhammad. Na neukhauri mandum? Alhamdulillah. Nah, nyoe bèk kriet-kriet. Nyoe keu Maulud Nabi kriet. Peugah rapat di meunasah, kheun keusimpulan, nyoe insya Allah, tanyoe keunong péng per KK 100 ribèe, nyang taeu muka lagèe boh kruet beutôi. Bajai. 100 ribèe wan bak péng, ha. Nyan keu Maulud Nabi, tapi pesta neuk tanyoe 10 juta ribèe. Sewa peulaminan 15 juta, bloe leumo trok 15 juta, nyan gohlom sewa MC, MC, sewa sound system, hana depu-depu tra lom, aneuk miet dendeng jih peusanggar, peusanggar. Ata nyan lom nyan habéh péng that jai. Ho aneuk tanyoe, ho Nabi Muhammad. Tapi meunyoe keu Nabi Muhammad, 100 ribèe lakèe péng kriet Abu Dok Culok. Peugah lé pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Teupeuriksa baloi meutanam di kriet. Oh, iya. Tapi hana kriet, kan? Hana kriet, Ramadan? Pit hana kriet? Pit. Tapi tahu tak kriet hana. Hai, maksud tu kadang nak buka baju buloh, ha? Bukan lé, jamaah yang dimuliakan Allah, wabatan. Meunyoe meunan nyang pertama memang ka takhauri Maulid, apapun yang kita lakukan sesuai lagi hadis Nabi. Afdalun nas man fihi khamsu khisalin. Seafdal manusia yang ada lima macam perkara. Yang pertama, ayyakuna mukhlisan zahiran wa batinan. Kita menjadi orang ikhlas zahir dan batin. Meunyoe meunan, pondasi pertama khanduri Maulud, bèk Maulid hana mangat ngon gob. Pakon Maulid, oh, hana mangat dong inong peue. Lôn lakèe mah, lakèe mah. Lôn inong bak geuchik, meunyoe lôn hana kumaulud, hana mangat keu gob. Haba deungon tamaulud lil hana mangat, lil hana meu'oh, adak pahala pih hana meu'oh. Nyoe seuring keujadian kamoe agam. Kamoe agam idéh keu inoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman pada ureueng agam gampông Balot. Nyoe malam nyoe tajak meudoa u gampông jih. Ha, mudah-mudahan geupakat lé Teungku Pulan. Ideungoe lé ureueng, lé ureueng deungoe. Uma Teungku nyan pakat hana tajak, lil hana mangat, nyan hana pahala. Beuteubayang, nyang peurtama sambong silaturahmi, nyang keudua jak hibur até teungoh luka, nyang keulhèe nak baca samadiyah, nak baca tahlil ubé raya, paham? Maka jeuet uroe nyoe belajar menjadi orang ikhlas. Kita bukan orang ikhlas, tapi belajar untuk menjadi orang ikhlas. Meunyoe meunan Maulud keu ikhlas. Na ikhlas na Maulud? Bi. Lôn tanyong, soe le neusie manok gampông ngon manok pocong? Manok gampông tidak kupetis. Hai jeuet setiap teuh bui geula. Nyoe ladôm di manok, manok pocong, manok mirah lôn geusie, ya Allah ya Karim. Nyan manok mirah mi hana paih-paih ureueng tagun. Teumasak ngon sidok kualo, masak sidok kualo. Lôn jameun nyang dike Maulud mak teukepak-kepak. Seumangat dan dike Nabi neuyue péh geuneundrang tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi prang, prang, prang. Ada prang Maulud ke lôn. Watèe nak pajoh bu lôn kok seunang lôn pike lôn pah manok. Pah lôn kap, ya Allah, bak heu. Ya, lôn pike kok sie teureundang pah takah ka boh alia. Nah, boh nyang mangat-mangat meunasah. Meunyoe mulôh boh di karung keu, bèk di karung likot. Nyoe iku inan, buet aneuk gob. Maka nyang peurtama nyang keudua bak Maulid bèk na ata hareuem. Bèk neukhauri Maulud ngon péng hareuem. Apakah itu péng ceumeucue? Apakah péng meunang judi online? Apakah péng sabé? Atau na péng akhé zameun nyoe, péng tamong lam gampông tu? Peue péng? Péng simpan pinjam. Péng nama meunoe baloi meuhana? Na meuhana? Na meuhana? Na meucok? Hana meucok? Hana. Ya Allah, meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah, bak geuduek nyan bèk jeuet keu beudôh lé. Amin. Na meucok? Na. Nyoe hana, nyang na di aroe. Pana. Jujur. Ah, nyoe malam nyoe lôn peuingat. Lôn peuingat. Lam kitab Tahrir jilid keudua bab riba. Deungoe-deungoe. Nyang jeuet baca kitab, woe lom. La'ana akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Deungoe beugét. Geulaknat lé Nabi, maknanya geubenci lé na ureuëng pajoh riba. Muwakilnya riba, syahidah, saksinya riba, wa kitabah, ureuëng nyang roh tuléh teumuléh meunyangkot ngon riba. Lôn kukeutik, kubantu keutik siat, kubantu teket siat, hai teubiet, hana teket, teket, ureuëng teket, saksi, tukang intat, tukang cok, saban keunong laknat bak Rasulullah. Tamolot tujuan meurumpok syafaat Nabi, tapi teuro bermain dengan riba, bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknat. Nyoe malam nyoe lôn mohon siplôh jaroe. Nyang ka u likot ka, nyang goh bèk lé. Bèk neuk peugah bak lôn teungku, hana pat lôn ngieng laén, hana deuh péng laén, nyang na deuh cit péng nyan. Bahkan han thèb-thèb ngon péng laén, kareuna heuet rayeuk. Hawa beuna nyoe, hawa beuna jih, hawa meunoe, hawa meudeh. Boh bèk lé lôn tanyong. Seulama neucok-cok péng nyan ka beudôh-dôh thôn, na meuhi kaya. Bèk lé kaya, peumeuhi macam na. Dan barang. Oh, teungku beudeh that leubeh phét jameun lom. Nyoe gohlom damé Aceh cukôp phét udép ureueng Aceh. Nyoe bukon. Ureueng agam hana mita raseuki. Geumeujak u blang hana geujak u blang, geumuka keudè, keudè ruhueng keurôi. Teuh geujak timang, teuh geuwoe singét. Teuh tapak, kuak, kuak, tapi hana sipeudeh udép. Lheueh tsunami, tamong macam-macam péng keunoe Aceh. Maka lôn peuingat malam nyoe. Nyoe ho ka tokoh-tokoh baloi. Peugöt saboh peuraturan di desa, bèk na lé ureueng gampông maén riba. Ka thèb ngon bakhe ureueng hana ijak beuet. Ka thèb ngon desya ureueng hana seumayang. Ka thèb ngon desya hana beuet. Bèk lé meutamah ngon desya riba. Na deungoe? Peue deungoe? Nyang pi keu peugöt peuraturan di Pageuchik. Peunoh rumoh Pageuchik ureueng gampông. Toh kai roh hana bintang jih na. Jadi peugah ngon gampông jih kamoe doa kata, "Allahumma dfa' 'annal bala'a wal bala'a." Ulôn kok dfa' bala, dfa' bala. Ureueng lam gampông maksiet, ibuka-buka honda Revo itam nyan, na BL keu, na BL likot. Assalamualaikum, stor, ya, ada ureueng. Meudoa, "Astaghfirullah, la ilaha illallah." Ya Allah, puji, oh, pada, ya Allah. Maksiet lam gampông riba, muwét-wét, muwét-wét, muwét-wét lam gampông. Ha? Mari dengar dia baca. Kita coba malam nyoe. Dibuktikan dengan beutôi-beutôi cinta keu Nabi, beutôi-beutôi sayang keu Nabi. Mari kita dakwah, pinah riba lam gampông. Nan deungoe? Wah, beutôi di keudeh hana jicok péng nyan, maté cit. Lheueh na nyoe mak bak putôh nafsu. Jadi umi kan han thèb-thèb, han thèb. Hawa ini, hawa itu, hawa itu, hawa ini, hawa ini, hawa itu, hawa itu, hawa itu. Kenapa ya, Bre? Jadi malam nyoe dong ingat ureueng syiek nyang berbahagia. Meunyoe meunan, yang kedua, khauri maulud bèk na ata hal nyan manok peujeulaih manok. Bèk tanyoe asai ka maulud, maulud gampông nyoe gadôh manok gampông jih. Geuwoe yah sinyak manok ka lheueh meucang-cang. Kenapa ya bloe lé ka lheueh meucang-cang? Rupanya bak geurupoh kok peucah tadi. Tapi kan ka inoe ide langèt keutujôh tadi. Lanjut. Alèh nyan teuh lom nyang keulhèe bak maulid bèk na perbuatan haram. Lheueh bèk na ata hareuem, bèk na perbuatan, dah perbuatan haram campur aduk laki-laki dan perempuan. Nyang uroe maulud teukeudi na jamé inong, bèk ureueng inong, dah, dah. Sampai ureueng inong pih keunan ureueng agam. Lagèe bak pesta uroe nyoe. Nyoe pesta uroe nyoe kuanjo ka. Nyoe Abi na, masya Allah. Payah Abi peugah bacut-bacut bak ureueng nyoe. Peugah perubahan pesta. Nyan pesta nyan mak. Pesta nyan kan budaya nyan. Pesta nyan kan adat. Karena Nabi pernah neupeugöt pesta. Watèe Nabi neumeukawen ngon Safiyah, Nabi neupeugöt walimah, bahasa kitab walimah. Nabi cuma geubri hidangan lé kurma, susu kering, culôp ngon minyeuk kering, na bah geubri roti. Nyan Nabi pernah geuwalimah, na dasar walimah nyan. Bèk peugöt pesta geugalak-galak droe. Huköm peugöt pesta, sunat muakkadah. Huköm jak pesta wajéb apabila hana teujadi udhur. Meunyo na unsur maksiat bak pesta, hareuem jak. Nyang keujeuet pesta nyoe kon tagalak-galak nyoe. Nyoe kon pesta nyoe ka meulaén. Tameuadok-adok inong-inong agam aju inan, ya inong jak bak agam, ya agam jak bak inong. Alèh nyan bajèe ka lagèe galak-galak droe, asai ka na pesta, si ka na hantu-hantu beulewu nyan trok. Na nyang tim bridesmaid bajèe ungu, na tim bridesmaid bajèe pink. Nyan icok bajèe, itangon budok nyan beusumpét icok. Keumudian duyueng ipeubèk jih ijak. Itu sebuah kemaksiatan. Abéh péng-péng tapeukawén aneuk, abéh péng-péng tabloe leumo, sewa pelaminan, manfaat hana, nyang na desya. Nyoe peugah-peugah dak perangkat-perangkat gampông. Dan peugah duek pakat bak rumoh nyan tanyong kiban keuadaan uroe pesta. Na meunoe-meunoe, na meudéh-meudéh, apabila ada sesuatu yang melanggar syariat, bèk na. Tanyoe jitakheun tanpa gampông. Nyoe tapeugah bak nyan sambông meunyoe lom, dah lom. Nyang buet lam gampông ka iteubiet luwa garéh agama, tunangan. Tunangan uroe nyoe iteubiet i luwa garéh syariat. Tunangan uroe nyoe gohlom nikah sapeue ka beudôh jak dua belah pihak. Ureueng agam ka jak, lheueh peugah haba tulak kisah ureueng agam, gohlom ureueng tuha-tuha, beudôh intu barô pusok incin. Lheueh pusok incin mak dalam. Foto bersama lom, pane hukôm ma nyan. Pakai ijah ke? Jadi cuba ibaloi nyoe bèk na dalam meunan-meunan. Uma tanyoe nyang meusumpé meukeudeupu dan rombongan gatrok. Nyoe hana ipeugah pusok incin lé mak tuan keu meulintèe ho pula. Nyoe bak ureueng agam pusok nonton sama-sama. Pak keuchik pih nonton nyan, inong pak keuchik nonton nyan, Teungku Imum nonton nyan. Kan padub pungo keuchik ngon imum. Kadang udang lom, betul juga. Mana lebih rekah, pandai. Udah, kakak madu-madu, jangan galak-galak, han, jeuet. Na deungoe mana? Wah, bak that lah, nyang meunan bak maulid pun bèk na unsur maksi. Até keudi puri na geujak keunoe beumugleh-mugleh. Bèk enteuk gara-gara keu awak nyoe lagak i hadrah pun ada. Na awak na? Na roh, roh, na kawan? Bukan lagak, ya kan? ظهرت النور المؤيا بظهور النبي أحمد. يا هنا نبي محمد، ذلك الفضل من الله. Ya, Pak, ya, lagak. Tapi aja boleh, oh, nak tahu itu. Ya, kejut mak kata hana mulod nyoe ureueng nyoe peh Allah meunamu. Siapa dah jak nonton? Di ureueng inong jak keunoe, di ureueng agam jak keunoe. Bak meunonton-nonton meuki-ki ka meupéh-péh ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng meupéh-péh ngon mantan jameun. Ya Allah, kau dia. Ka mulai dah peugah haba bak maulid ka cok-cok neubuih HP, CLBK, Cinta Lama Bersemi Kembali. Pat kejadian bak mau, ya mak tiep bukan? Nyoe keuh meusaleuem. Meunyoe meunan dua lam bahasa. Mak, nyang peurtama maulid beuikh, nyang keudua maulid bèk na ata ha, nyang keulhèe bak maulid bèk na perbuatan ha. Alèh nyan nyang peugöt-peugöt pentas bèk na pernah peugöt pentas berbentuk patung. Lôn dalam pidato saudara mungkin dak abi na pernah, imam lôn gah pat. Di gampông nyan asai ka mulod, ka dakwah peugöt panggong berbentuk binatang. Kadang bentuk unta ipeugöt, janjan bentuk bieng, ipeuruhueng teungoh ipasoe teungku lam bieng. Dan na, bèk leubeh apa bui na di dek Australia, Australia tadi. Nah, nyang bèk na, karena nyang sauron berbentuk. Andai kata taboh nyawa udép binatang nyan, hana na. Na deungoe mana? Nah, maka bèk na perbuatan haram pada tempat mau. Dakwah bahasa lam khauri syukur nikmat yang pertama maulid Nabi. Yang kedua, khauri syukur nikmat, walimatul indal aqdin nikah. Peugöt khauri lheueh peukawen aneuk, haba tapeugah tanyoe, yaitu pesta. Puwoe rombongan linto barô dara barô u rumoh bi khauri. Peue khauri? Syukur nikmat. Peue nikmat? Aneuk inong ka na la kawa. Hana iba lé hantu lé. Jadi aneuk inong nyang ka gadih-gadih terhadap alal wali mustahabun, geutuntut sunatkan alal wali untuk menikah. Ni aneuk inong nyang mantong PRW, meunyo ka JD, bah meunan JD. Artinya mantong perawan, mantong gadih. Karena umi bahaya aneuk inong trép-trép di rumoh. Apabila aneuk inong gohlom meukawen, nyan gohlom glah ngon droeneuh. Ho ijak jih ngon ho ijak, pat iduek, desya droe tanggong. Kemudian Nabi na geupeugah, siapa saja yang punya anak perempuannya tiga, Na aneuk inong lhèe boh, göt ijaga, ibi ileumèe keu jih, isaba bak ibi ileumèe, isaba bak ijaga jih, ibi trok bak suami nyang paham agama keu aneuk dara nyan, maka orang tua itu, kata Nabi, bersamaku di syurga, meunyoe göt ijaga. Ibi ileumèe agama keu aneuk inong nyan, ipeusok bajèe nyang meuagama keu aneuk inong nyan, isaba didik jih bak agama, ijok linto nyang paham agama. Nabi peugah, "Bersamaku lam syurga orang tua tersebut." Teuma seubalek demikian, hana göt ijaga, hana ibi ileumèe agama, ijak 'oh nyang galak, meurumpok lakoe galak-galak jih, insya Allah bersama cit, bersama blah deh. Ya blah noe syurga, blah deh ju. Fir'aun deh, Namrud deh, teumpat deh. Ha, keujeuet mak meutuwah, hati-hati anak perempuanmu, salah-salah engkau jaga, malapetaka dalam kehidupan geuda. Jaga beugöt, na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Ha, maka peugah khauri nyan khauri syukur nikmat, aneuk teuka na lin. Nyang keulhèe, dah lom khauri syukur nikmat saboh teuk mantong. Walimatul indal aqiqatil maulud. Peugöt khanuri watèe si dah akikah lahé aneuk. Nyang keujeuet hukôm si akikah hukôm sunat alal wali. Sunat di ateueh wali meunyoe aneuk gohlom balek. Meunyoe aneuk ka balek, hukôm sunat nyang na ateueh wali berpindah ateueh droe aneuk. Droeneuh nyan ka balek, ha? Ka balek, ha? Ka balek. Ha, nyan gohlom. Nyoe tanyoe ka balek nyoe, na sunat geusie lé mak mantong. Hana peue cit sie droe keu, kon droeneuh sie kaméng geusie kon droeneuh. Nyoe ka jeuet mita kaméng, yue sie akikah, yue jak bak abi yue sie. Tapi abi dia beugöt. Ya, nyan akikah sie kan bukan baca marhaban kan? Hana baca marhaban lé, beda buku mayun. Jadi, nyan abi lé akikah ada baca marhaban, nah, mububut. Putuh jaya mimita awak lain. Gampang kan? Geupeugah lé kitab Mahalli jilid 4 dalam bab-bab akikah. Jadi, deungoe bukan? Apa nyang salah lôn tu, peugah lé Nabi. Apabila sidroe wali mampu isi akikah keu aneuk, tapi han item sie, nyan aneuk nyan han ibi syufaat keu ureueng syik nyan teungoh uroe akhirat. Nyang keujeuet bèk sabe-sabe bak aneuk durhaka, aneuk durhaka. Rupanya ureueng syik durhaka cit keu aneuk. Contoh-contoh, nyang peurtama, hana beutôi geuboh nan aneuk. Ho nan aneuk geuboh Muhammad Bauri Syah. Muhammad ka göt, Bauri iek Syah kaméng. Ya, alèh nyan teuh lom durhaka ureueng syik keu aneuk. Ya, hana geubi aneuk didikan agama. Teuh lom durhaka ureueng syik keu aneuk, mampu geusie akikah, han geutem sie akikah. Teuh lom, hana geujok linto nyang paham agama. Nyang keujeuet meunyoe meunan nyang na mampu akikah aneuk geusie akikah. Aneuk agam dua boh kaméng, aneuk inong saboh kaméng. Teungku, lôn hana péng, dua boh kaméng nyang na saboh kaméng. Lôn sie akikah, jeuet, jeuet, na sah akikah, sah, na geukheun akikah, geukheun, na sempurna, gohlom. Karena aneuk agam dua boh kaméng, meunyoe aneuk inong saboh kaméng ka sie akikah. Na deungoe? Na meu sie akikah saboh nyoe? Ha, geupeudaku keudroe geujok kaméng u dayah, na cit deungon buak nyoe, deungon darah sigoe-goe. Kamoe ideh alhamdulillah abi bak tanyoe ideh walaupun cék-cék dayah, kaméng rati uroe tanyoe. Ijak boleh tak ijak, ka ijak, orang kajak kaméng. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan ureueng syik lôn berbahagia, padub boh khauri syukur nikmat lôn peugah. Yang pertama mau, yang kedua lheueh peukawen aneuk, kuwoe rombongan itu baru ibu rumoh khauri syukur ni. Nyang keulhèe, akikah. Na deungoe peue hana? Peue yue watèe beutôi-beutôi aneuk miet nyan peue biasa ngon ata göt-göt. Rab lahé cucoe ya ureueng nyoe dayah ibaca hadrah, jicap lé abi baca marhaban. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Biyue bak Nabi. Geumat aneuk miet lé abi geuputa-puta. Oh, masya Allah. Marhaban ya marhaban, marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban, marhaban jaddal Husaini. Peue budaya, peue göt nyang geuyue-geuyue, na deungoe peue hana? Ka gadoh happy birthday to you. Asai ka 2 tahun aneuk. Jak bloe bolu Kapolres, bolu Kapolres. Bolu bèk Polres, nyang ubé-ubé apam keubeue raya. Ha, peugöt lilin dua. Puhu lam puhu lilin, tang sama-sama di samping. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya, aduh, bak nenek, nenek ibu baru. Aduh, aduh, aduh. Nyari wah. Nyari wah. Hana payah ada nyang peugöt balon-balon, ultah anak, ya Allah, ya Karim. Hana payah ada tah nyari wah. Meuteupeu kamoe hawa aneuk bèk meunan. Peugöt beulukat ka dunia ni ya. Mabruk alfa mabruk. Na tadroe tanyoe. Tanyoe na tadroe cakap bèk cok-cok tagok. Na deungoe mu hana? Nyoe galak that beulagèe gob. Ampu pih. Tigai baloi. Lagèe jih udép bèk le gaya. Ureueng syik nyang berbahagia nyan lagèe mak mi, teukeudi meutajô-tajô, pane paih lé mak. Barangkapeue na meukat ubat bak ureueng sakét. Malam nyoe taba ubat lam rumoh sakét. Dokto sampai keudua. Mana nyang hana meukat? Lagèe mana dulu? Ya, nyoe, nyoe tadi lôn gurèe lôn. Ya, ka bi gurèe. Ya, malah sering lôn telepon-telepon Abi. Alèh nyan, lôn kalon, lôn kalon dayah Abi meunoe hi, lôn putôh, lôn peugah keudeh. Beurak sama inoe deh. Ha, putra nyang na inoe foto, foto po keudeh, ka ada inoe po keudeh, oke. Ada foto lu pos po lagak le foto lu po lagak keudeh. Malam foto-foto banyak ni kita po keudeh. Bukan tu, bukan. Jamaah yang dimuliakan Allah, pendengar yang berbahagia, wala batal. Ureueng syik lôn yang berbahagia, wa batal. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan yang baik, akhlak yang baik yang na bak Nabi Muhammad. Dah di antara sekian banyak akhlak Nabi yang baik yang mesti kita cemburu terhadap beliau adalah bak saboh uroe deungoe meudah? Kudawa lé. Bak saboh uroe Nabi neuwoe bak saboh peperangan, Nabi neupiôh yub bak kurma. Teungoh neumeuleupie-leupie, neumeudirui-dirui lé Nabi, lewat sidroe Yahudi. Ka beurangkat Yahudi nyan ineuk preh-preh Nabi, ineuk poh Nabi. Tapi Nabi sabe-sabe neujak ngon sahabat. Bak uroe nyan Nabi seorang diri, maka isut bideueng ipeuduek bak takue Nabi. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, ka beurangkat ka lôn preh-preh kah Muhammad. Tapi hana lôn rumpok kah kajak keu sahabat. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad, nyoe bideueng ka na ijong takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek bideueng nyoe, putôh takue kah Muhammad. Ci jaweueb, soe bantu gata uroe nyoe Muhammad?" Nabi santai menjawab, "Tidak ada satu makhluk pun yang mampu membantu diriku kecuali Tuhanku yang Esa, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh, neukheun nama Allah, geumeutar tangan Yahudi, rhot bideueng ateueh bumoe, geusambot bideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek bideueng bak takue Yahudi. Geutanyong balek lé Nabi, "Bunoe kon tatanyong bak lôn. Inoe tanyong bak kah. Nyoe bideueng bak takue kah, soe bantu kah?" Iseuôt lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Bak watée nyan mak, neujok bideueng pulang lé Nabi, "Meunyoe meunan, keusalahan gata lôn meu'ah, bék lé taulang peurbuatan lagée nyoe rupa." Na tadeungoe, "Na, ya Muhammad." Meunyoe meunan, itugom jaroe Nabi Muhammad, peutamong lôn ngon agama gata, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Nyoe malam nyoe meusti tacok lé beusama. Apa? Beujeuet ureuëng nyang tem peumeu'ah ureuëng yak lakée meu'ah hantu tem. Bak peumeu'ah teutem mak. Karena buet paleng hék buet meumaaf, maka malam nyoe mari ureuëng Baloi nyoe beusaléng maaf meumaafkan. Na deungoe boh hana? Di Baloi nyoe na paké-paké ureuëng? Hana. Na dawa-dawa? Hana. Na miyueb-miyueb? Meukab-kab? Hana bina. Nah, nyoe coba malam nyoe beujeuet ureuëng saléng peumeu'ah-peumeu'ah. Karena orang baik itu yang minta maaf, yang lebih baik yang mau memaaf. Ingat Umi, berbicara lakée meu'ah, berbicara tau. Kira-kira malam nyoe na nyang hana meudosa lam kawan? Semua kita punya dosa, termasuk Teungku Syukurullah juga punya dosa. Watèe kamoe-kamoe pendakwah nyang peugah haba tentang kebaikan, neupike kamoe ka göt that? Gohlom. Peucit sama-sama kita memperbaiki menjadi orang baik, meunyoe meunan taubat kepada Allah. Taubat keu Allah, na dosa ngon Allah, na dosa dengan manusia. Kan bèk lé tanyong, na dosa ngon kawan nyoe? Kira-kira ngon kawan nyoe na nyang hana meudesya? Bandum tanyoe peunoh deungon ureueng dosa, na cocok lakèe syurga bak Allah. Hai, Nabi Adam awai pat geuh? Nabi Adam dalam, cuma saboh salah Nabi Adam pajoh boh khul, dari lam syurga Allah peuteubiet u luwa, saboh Adam salah lam syurga Adam, saboh salah Allah peuteubiet u luwa syurga. Lam syurga saboh salah, u luwa geupeuteubiet. Geutanyoe i donya, i luwa syurga, meureutôh salah, lakèe syurga, na cocok? Beutôi? Kheun sama-sama ngon lôn. Ilahi lastu lil firdaus wa la aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana patot. Dalam nuraka han ék ulôn teut watèe neutot. Neudueng taubat lôn nyoe, ya Rabbi, oh ya Ilahi, neupeuamphon mandum dosa, wahé, oh ya Rabbi. Meunyoe meunan, karena han patot talakèe syurga bak Allah, jalurnya cuma satu, taubat kepada Allah. Menyangkut dengan Nabi memaafkan orang lain, tanyoe juga pengikut Nabi, pecinta Nabi, dan molot cinta keu Nabi. Beujeuet ureueng tem peumeu'ah gobnyan deungoe? Neutem? Bit? Hék that peumeu'ah nyang teungku. Lôn na peunah lôn seumeubeuet majlis taklim. Lôn peugah, geutanyoe mak nyang han tem peumeu'ah gob, walaupun ka jatah tamong syurga, ka beurada bak pintoe syurga, tapi han jeuet-jeuet tatamong lam syurga, karena gohlom glah ngon dosa ureueng laén. Keuneuk tamong syurga, ijeuet gob ka, oh, neudong ilèe. Soe kah? Lôn Nurjannah. Peunah peureulèe ngon lôn, oh, Kak Ni neudong siat. Peue, neupeumeu'ah lôn. Peue salah kah ngon lôn? Nyang cue iték kah lôn. Han jeuet-jeuet tatamong, ureueng cukôp ramé jak seutôt, jak lakèe meu. Boh bèk bingung droe, teupeue contoh. Idroe meunyoe seutôt moto bus jak u Medan, pat saja. Paling pang dia bah, ya. Ha, ka. Dia intat suami, suami nak jak u Medan, neuba aneuk dua boh, si adék saboh, si kakak saboh. Rab idong moto Pelangi. Ayah geuék lam bus. Kira-kira si adék lengket that ngon ayah, iklik buhan. Ayah jangan lama kami pergi. Adék na mau rumah. Beuna aneuk ni klik bak udoe ilong. Moga ayah sayang keu aneuk buhan sa. Deukheun bak supir, supir. Neudong siat jeuet aneuk lôn ka iklik, oh keu supir gèt lôn kupah barang. Rab geutreun. Geukheun bak aneuk, aneuk, bèk taklik neuk hana trép ayah jak 3 minggu keu ayah woe. Adék beugèt ngon kakak beuh, beugèt ngon mamak beuh, gèt ayah mah meutuah. Meutuah ya. Jadi lam moto geupike ka aman, gohlom iklik di kakak. Oh jahat ayah, adék geutuah. Ayah mana geutuah? Belum ka adék ayah. Kakak palak li ma ayah. Awak baloi peugah haba. Palak li. Karena kakak ka iklik geukheun lom supir, "Bang, geupres nyan." Jeuet lôn nak treun si kakak ka iklik, ikheun supir. Jadi kajak muhan. Bagah treun juga bagah. Arak beutôi, muah beutôi si kakak. Bluk di lam moto. Kaman. Gohlom iklik peurumoh. Maka mungkin na keureuja bak simpang, ha, mungkin. Ujong-ujong cok tangkah barang-barang woe lom keunoe balot. Trok lakoe Medan. Bahkan han trok gohlom meuglah ngon ureueng ili. Begitu juga syurga. Han jeuet-jeuet tatamong lam syurga, meunyoe gohlom tapeuglah dosa orang lain. Maka malam nyoe kumaah desya gob. Na pakat muhana? Bak abah pakat leubeh buet ho milée. Coba peuglah desya gob nyang na bak tanyoe, na deungoe umi? Nah, meunyoe meunan bicara taubat nyang lôn peugah bunoe, dosa menyangkut dengan Allah, gampang ka taubat, lhée boh syarat besar. Yang pertama, inti taubat menyesal. Beumenyesal atas dosa yang kita kerjakan. Menyesal atas perbuatan yang kita kerjakan. Yang kedua, benci ke perbuatan dosanya. Yang ketiga, cita-cita hana kembali. Allah Maha Pengampun. Beudôh poh 3 malam manoe taubat istighfar lakée ampôn bak Allah. Lagée-lagée istighfar nyang ka beredar bak seluruh tadi. Astaghfirullah la ilaha illallah kana tawwaba. Lheueh jaroe lakée meu'ah bak Allah, Allah Maha Pengampun. Itu dosa ngon Allah, dosa ngon manusia tidak segampang membalikkan telapak tangan. Wajéb tamah saboh teuk syarat putra. Na takheun keu gob jak lakée meu, na taubat gob lakée meu, na tacu ata gob jok pu. Nah, bak jok pulang nyan hék that. Dubna awak cu ata gob na ipuwoe. Meucu leumo hana jeuet puwoe, pulang cu suara leubeh lom. Jak puwoe ata gob. Hai teungku, ha mungken lôn puwoe keubeue lôn cu, neumita cara. Watée neucu neumita cara, masa puwoe hana cara. Nyoe deungoe lôn peurunoe kadang na lakawan. Hai maksud jih, meuteumé kan. Jak bak puwoe keubeue. Assalamualaikum, Abuya. Waalaikumsalam. Peue na, neuk? Abuya, lôn deungoe droen jameun na gadôh keubeue nyoe. Nyoe neuk mah na kurusoe cu, nyoe kuteumé ureueng cu, ureueng nyoe kutak. Nyan bèk lé peugah keudang kak. Meugöt-göt ngon Abuya nyan lé bau keudè beunteut, pajoh mi bieng teuh uroe, pajoh mi udeueng, na bloe peuturée beuraya gobnyan keudroe teuh. Peugöt lé martabak, lôk lé kabuat, sibuleuen tameugöt-göt ngon Abuya nyan. Paih trok sibuleuen, jak ronde keudua, klik teuma. Pakon geuklik? Sebenarnya Abuya kan, nyang cu keubeue lom, han keuh lôn. Ma pakon teulat ka peugah, meunyoe awai peugah keuneuk jak. Keuneuk teunak kupi boh manok di rumoh Nabi. Keuneuk kheun barang kapeue umpot beubeda tabah. Ujong-ujong peue kheun, ha, meunyoe kah cok kah, ma kubuet teuma. Ha, meunyoe na péng ka bri, meunyoe hana. Aku hom na pikir-pikir dua tengok. Ya, ka na ringan bacut, nyan keuh contoh mantong, laén deukieh keudroe laju. Nyang meunan, nyang keudua, na takheun keu gob lakée meu, nyoe nyang saboh bahaya bicara dosa upat. Dosa upat khilaf pendapat dua droe pakar tasawuf. Imam Ghazali dan Syekh Hasanul Basri. Deungoe beugét. Sebab insya Allah, tang insya Allah, nyan mandum dia juga teupeu na upat gob paling tinggi, insya Allah. Syarat upat, dosa taubat upat. Yang pertama pendapat Imam Ghazali, han geuteurimong dosa taubat upat, meunyoe gohlom jak lakée meu'ah bak ureueng nyang tau. Pakriban cara lakée meu'ah, wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam, Kak. Na peumeu'ah lôn. Lôn na kukheun keudroe bak Kak jih. Meunoe, meunoe, meunoe. Wajéb peugah asoe upat. Ci seuôt ureueng inong nyang na ikheun lôn. Neuteujeuk peugah? Neuteujeuk peugah? Meunyoe han teujeuet peugah, mulai malam nyoe lé babah deungon tuha gob. Karena buet paléng mangat donya meuupat dah hana pajoh buet droe-droe. Dan meuupat nyan ka lagée pidato hana payah mukadimah dah hana penghormatan jih inan. Jadi beutôi meusapat ubena ibu PKK, ha, penghormatan lôn keu inong peurisi, keu inong tuha peuet, keu inong sekdes, keu inong kuimum, mari sama-sama taupat inong dusun. Hana payah tu. That nafah ngon ulèe lewat ureueng meusigoe keung-keung boleh-boleh. Ha, deungoe beuna nyoe. Dan deungoe, ya. Pendapat Imam Ghazali, desya upat han geuteurimong, meunyoe kon óh lakèe meu'ah, wajéb peugah asoe. Pendapat Syekh Hasanul Basri, nyan na mangat bacut. Peue pendapat gobnyan? Geukait, meunyoe desya upat gohlom jipeutrok bak ureueng teumaksud, lôn upat keu droeneuh, tapi lôn peugah bak Abinah. Iya, Abinah hana geupeutrok-peutrok keu droeneuh. Óh lôn nyang lakèe meu'ah bak droeneuh, hana payah peugah asoe upat pakon, karena gohlom geupeutrok. Meunyoe ka geupeutrok, teutap payah peugah. Lôn tanyong, na hék meuhan? Na hék meuhan? Meunyoe meunan adak hék, payah lakèe, ha, nyan risiko. Hai teungku, kalau lakèe meu'ah, hana ipeu'ah, risiko. Ipeu'ah, rezeki. Ko mangki dah kan? Nyang keujeuet ureueng syiek lôn nyang bèk galak-galak that bak gob. Maka jeuet ureueng gèt nyang tem lôn mohon keu kak-kak lôn malam nyoe nyang na inoe, beujeuet keu ureueng tem peumeu'ah gob. Bèk lagèe lôn peugah bunoe. Majlis taklim lôn. Lôn peugah atra nyan geuklik dak rumoh lôn, kuseutôt lôn, lôn merdu kuseutôt. Geuklik peugah geuklik. Teungku. Atra droeneuh peugah meunoe gineng lôn. Tidak pokon. Teungku neupeugah meunoe. Han tamong syeuruga walau tidak ada ibadah. Peumeu'ah gob, lôn hana peumeu'ah gob. Meupakah peumeu'ah gob. Hana peumeu'ah gob. Deungoe cerita ka, deungoe cerita ka nyai lôn. Oh, lôn na ngon. Bèk peugah na. Tepat pula ngon lôn meureukat. Jadi lôn teumong jih na idéh. Lôn puwoe keunoe rumoh. Tinggai sajan lôn keunoe teungku. Kai keureuja hana geujak lôn jok Honda lôn. Hana péng kubi péng. Saya beujeuet deungon lôn teungku. Kok sayang lôn keu jih teungku. Bajèe-bajèe lôn beujeuet keu jih teungku. Tapi weueh dak teungku. Lé meunyoe dikeureuja bak lôn, kon Honda lôn, jok gula-gula lôn, jok. Anjing rumah, aku lagi dah. Ah, nyan meunyoe ka nyan bak, lôn lé, lôn lé. Ah, kejek ureueng nyang belajar. Belajar untuk mampu memaafkan kesalahan orang lah. Ureueng nyang ka sakét até, dicok lakoe lé gob sakét, bukan? Gob sakét lam neuraka lah. Kita, oh, saudara. Nyang kejek sakét, sakét di donya na ujong nyoe, bukan? Masa sakét ka, donya nak maté ka boleh. Ulôn gaséh that, nak maté ka abéh gaséh. Cuku lôn bangai that, nak maté ka abéh bangai. Bangai, azeub akhirat na abéh. Azeub kubu na abéh. Azeub neuraka na abéh. Maka uroe nyoe tolong maafkan orang lain. Na deungoe buah na? Na pengen menjadi orang baik buah na? Definisi orang baik mau tahu nggak? Ah, jangan lupa tap-tap layar. Ya, mau jadi orang baik, konsepnya cuma satu. Orang baik tak pernah tersakiti, walau disakiti, dan hidupnya tidak pernah menyakiti. You understand? No. Jamaah yang dimuliakan, ya, lagèe jamaah gurèe, yang mungkin ubena pendakwah yang baru, yang boleh hancur ke malam ni. Hai maklum, saya ureueng gampông, mak ilôn jak sikula hana that panyang. Ilôn hana éh satu, ilôn hana éh lhèe, nyang na éh kosong. Ha, tapi ilôn alhamdulillah mak S2 ilôn. Ha, SD ngon SMP. Bukan lé, jamaah yang dimuliakan Allah. Eh, mak deungoe meunan? Wah, masya Allah, yang meunan ambil hikmah yang pertama apa? Lahir Nabi Muhammad, beliau memaafkan kesalahan orang lain. Dan nyoe ureueng baloi lewat pernyataan dakwah nyang beujeuet keu ureueng nyang tem peumeu'ah desya ureueng laén. Yang kedua, lahir Nabi Muhammad mempersatukan umat. Jahiliyah udép pecah belah. Jahiliyah udép meukelompok-kelompok. Jahiliyah udép meukabilah-kabilah. Lahir Nabi berdakwah, tantangan rintangan dihadapi Nabi, bermacam-macam problema yang dihadapi Rasul, tapi akhirnya berhasil dakwah Nabi mempersatukan umat dari menyembah berhala, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bersatu umat menyembah Allah, maka tanyoe ureueng baloi lewat lahé Muhammad ambil iktibar, sebagaimana lahir Nabi mempersatu umat, mari ureueng baloi beubersatu lagèe ban adoe. Na pakat buah na? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara. Maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa dah. Ah, paké ureueng na padum boh faktor. Lôn peugah bubèk. Yang pertama, paké ureueng adalah faktor harta. Yang kedua, takhta. Yang keulhèe, ha, keu ureueng droe. Harta, takhta, wanita penyebab keuhancur. Adoe ngon aduen paké gara-gara Arab raéh beutôi beukan. Rayeuk keu abang, ubeut keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeut. Ikheun lé adék bak abang, "Abang, lôn hana sikula, Bang. Mak hana beusikula lôn, jameun hana beusikula droeneuh. Adak jeuet, Bang, nyan lampôh nyan nyang ikeue nyan neubri keu lôn, bah droeneuh ilikot. Nyoe lôn ilikot jurông hana, lôn kubloe murah yum, droeneuh ikeue toe ngon jurông. Adak meudeh droeneuh ka na gaji, neubri nyang ikeue keu lôn likot keudroe, adak murah-murah yum droeneuh likot, na gaji neulheueh péng laén." Ikheun lé abang, "Lagée ka kuatô cok." Na katueng, katueng, katueng ubah nyan. Ikheun lé adoe, "Hana kusangka nyan tutoe neuh. Meunyoe nyan bahasa neuh, droeneuh kon bang lôn donya akhi." Ikheun lé bang, "Ikah pih ka adoe lôn donya akhirat." Palak lom adoe, bang teutak tanda, "Beuh, maté droeneuh, han kujak maté lôn bék tuwoe." Na deungoe? Kheun aduen, "Ikée, kée kah pih. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah keuneuk jak bak lôn." Kiban tajak ka maté? Kira-kira na ureueng paké gara-gara hareuta peue hana? Na peue hana? Rumoh tangga, lakoe ngon peurumoh krek-krok nyoe gara-gara hareuta? Nyoe gara-gara beulanja? Beutôi. Ya, ata nyoe na péng, oh, leubeh daku-daku. Bah na péng mulai, mulai. Ulôn jameun nyoe serba COD. Lakoe tan péng bri ka hana ipiléh. Keujeuet malam nyoe lôn peugah lôn bak droeneuh, Mak. Kun na pengen bahagia, Umi? Na pengen bahagia? Tolong hidup sederhana aja, itu konsepnya. Pengen bahagia konsepnya, syukuri nikmat yang sudah, bahagia itu bukan pada uang, bahagia itu bukan material, bahagia itu bukan pada apa yang kita miliki, bahagia itu bukan pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Itu bahagia. Lôn contoh, boh meunyoe ka teubantah hana. Nyoe rumoh nyoe, nyoe jalan. Idon gob jak ngon Honda, don duek ngon lakoe nibak atah rab lewat ureueng agam ngon Honda seupôt, Nmax ngon peurumoh geujak main jaroe bak pa lah mohon ingat. Don duek ngon lakoe na, hai, hai. Na lôn keu gob. Kiban teunang udeb, tiep seupôt nyang main ngon lakoe, ka lagée reuneuh taho hana ban. Nyang soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, rupanya ureueng icok Honda nyan sikalon cong droeneuh nyan. Ikheun bak peurumoh likot, "Dek, na lôn bak ka eu awak jih." Bak teras rumoh hidup bahagia, ka lagée kah di uroe bak kajang. Nyan bahagia nyan tu. Bandua hana bahagia, kan nyan? Pakon hana bahagia? Hana mampu mensyukuri nikmat nyang, maka ureueng nyang belajar menerima apa yang Allah berikan, insya Allah akan hadir kebahagiaan. Nyang keujeuet pengen bahagia, udeb bék le gaya. Ka le gaya, pasti banyak biaya. Jak bak laku linggang, pinggang bak laku jak, ngui bak laku tuboh, pajoh bak laku. Meunyan ka jeuet. Dek jak kota lôn semua, ya Allah, kena pikir keu awak baloi. Kena gaya, ya Allah, tantang di rumoh sek dah. Nentok baloi, mungkin nang sek deh na tu. Oh, ya Allah, apa dah keu subhanallah. Dah mata hitam, dah mata hitam, tas samping. Kata keu kan, Masya Allah, Tabarakallah, Subhanallah, tak lakoe, Innalillah. Dan deungoe Umi. Ha, bék le that fashion, bék le that, tapi takui dan putiga, fashion ureueng inong ureueng agam keu brat. Ha, nyang keudroe-keudroe nyoe beutôi. Ya. Na pesta lam gampông peuet pat ureueng inong riyeuk tu bajèe-bajèe thon. Meutai-tai, beutôi, beutôi, pada tuan. Apa na? Kita riyeuk deh lah, riyeuk tu. Ya. Na pesta peuet pat lam sibuleuen, meuleueng-leueng 5 uroe saboh. Nyang bajèe saboh warna, ijih botol. Nah, dia tu, dia tu. Jadi, perahana pèng tak mutang, cok dia saboh tu. Nyoe bukon. Tapi kamoe agam bajèe-bajèe thon, kamoe jak. Perangkat desa tuha peuet na bajèe batik saboh. Oh, tidak ada batik nyan. Pesta batik nyan, nujoh batik nyan, molod batik nyan. Ada tu, tu pun. Pede ke si? Ah, kecil long batat mak meugaya boleh. Sesuai dengan bulan dan dengan warna. Peuturot hawa nafsu, Teungku han habéh-habéh, peureuséh lagèe tameubileung angka, sa dua lhèe peuet limong nam sampoe